Дзӕуджыхъӕуы скъолаты ахуырдзаутӕ бабӕрӕг кодтой арӕзтадон техникум. Уым сын радзырдтой кирпич раст сӕвӕрын, сӕрмагонд техникӕйыл архайын, бӕстыхайы макет раст скӕнын куыд хъӕуы, уыдоныл. Мадзал сарӕзтой фидӕны раст дӕсныйад равзарыны боны фӕлгӕты. Фӕсивӕды базонгӕ кодтой аразӕг, механик ӕмӕ архитекторы дӕсныйадтимӕ. Уымӕй уӕлдай ма скъоладзаутӕ баххӕст кодтой хӕслӕвӕрдтӕ дӕр. Ахуыргӕнинӕгтӕ практикӕйы хуызы сӕхи бафӕлвӕрдтой алыхуызон дӕсныйӕдты. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ мадзал ӕрвылаз арӕзт кӕй вӕййы. Йӕ сӕйраг нысан – фарӕстӕм къласы рауагъдонтӕн фидӕны дӕсныйад равзарынмӕ баххуыс кӕнын. Цель этого мероприятия состоит в том, что Ацы мадзалы сӕйрагдӕр хӕс у скъоладзауты лӕмбынӕгдӕр базонгӕ кӕнын фидӕны цы ахуырад равзардзысты, уый сусӕгдзинӕдтимӕ. Амӕй сарӕзтам уымӕн, ӕмӕ арӕзтады рдӕм сывӕллӕттӕ се ргом ӕппындӕр не здахынц. Мах практикӕйы хуызы фӕнды равдисын, фӕсивӕдӕн ацы професси цымыдисаг кӕй у, уый.